Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Erkan ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten olacak. Yazda dizisiyle bir araya gelen, özel hayatta aşk yaşayan çifte kumrulardan yeni haberler geldi. Arkadaşlarının düğün törenine katılan çifte kumrulardan evlilik haberi geldi. Yakında evlenecekleri söylenen çiftlerin güzel paylaşımları, aşk dolu görüntüleri sizler için gelecek. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.